Toi whatalo fo le tātua tunu o se isi whaopoponga o le tautua le sifonga le lo mua mai Samoa ala i ana tana fau o se mai al whafonga. O se whai unga le kāpenete lana whontanga le neiva yaso, o whai do mai el wha malo lo le tu mau e lo fisa silio le pule ngon tanga wengo pisinesi ana manuia maleipa, le sunga pulotu Lyndon Julian, ma le sui o fisa sili lango mo le vaenga ngā wengo whamai teimi, to filau Matthew Alessana. O le whai unga ua whaia le kāpeneta, e whase ele tu mau ise ai ila ua mai o la tiu te mga luenga, e na ia awala ai le whaatinu ino su e suenga, e fito i tonu le vaenga mtanga luenga o loo ngafa ma le whaafuhino ngā luenga whaamai teimi, e mō tātou tangata nuu. E tu sa balelo le tula whono u whainga whaavai al malo, ua whaase e tuele mata opule le komisio ngā luenga al malo, e na ia whaia i eisa lātou su e suenga whaava vave, ma toi reportia nea i le kāpeneta, mō sana whaai unga. O le māsinan te neina whaai loe le whionga le sui pālemia tuala Josefu pōni whaasio le whontanga le pālemene, o loo tāo fia i le tu maunga luenga whaavai teimi, ona o le toi iluiluina o whaavai mata iala, e lima ta ita ina ai lātou uma o e tusi tāo sanga mo awa nofi ngā luenga, e fia malanga tua i Australia ma New Zealand. Peitai o le ua wha awau mai le nei māsina, se ia wha mai a sa i di lingal komiti o lo whanga solo. O se no whanga wha apitoa i ko sena i mua moa, o se tasi leo no whanga wofu atu ia i apani le wha se la wafe Tala, e toe fausi ai ni whale fau mai lantou le au whinga luenga, e tausi ai i lantou i ei ngā se ngase le mafu fau, le ua mai te wina le whaatupula i o le whaitau a whaai te tono le atu no. Peitai o nise o whaafita auri na whaai loa le tinaya Naomi, o lo whaaurulu i ele nei por kalame ma le no whanga, o le ai leo ni o tātou tangata whaapitoa, wa iei le to mai whaapitoa pe nā o onga mua, e le tausinga o ia fo i tua i ngā ngase. Peitai e iei nise lau whainga luenga le wa awina tu nia o onga whaapitoa i whafo, ai maise le ai o se ala ngā tupe wha awau, e whaatino aile nei au nanga e tasi te tono le antanu, o le vaia ma le tausia le leileo i lantou e iaia a fianga o le mafau. O le nei tausanga, wa tali mai ele malo ia pani se tālo sangan tu inato le kosena, wa wha matu mai eise se le ne wha se la wafe Tala, e fausi ai se isi whale mai mo i lantou i to o se fulu olo iai te tonu, mani poto mo le au whainga wenga. Natalia le fiongo il whaamsino ia whipulea i amperoso Roma il whaamsinonga, le tālo sanga le loia le tua leo, e to e tu watu se vai aso se tasi la tu su e suenga, e na ia whaamai ama iei mōli mau, e whaasanga i le mata opolo o mōlia i le lilo Edward Fanwelli, o se li isa a vea mō mamalo le malo, e lona fasio tielo la na wotama i ta ia leo tos futasi tau sanga le matua, ia mele la pana. Peitai e reporte le mtanga wengo leo na tu inatu le wai fōla sanga le mta opul whaam sinonga le vaso nei. Na whaelo ai le whaongai na le ua mōlia, o se la au malo se whao ai le maliu ia mele la pana. Peitai wa whaatului na whipuleai ia loia i tu e lua. E na ia tu inatu ni la tu si tālo sanga toe wala awe o le nei mta opo. E te tala ai Edward Fanwelli tua, au whanga solo lona whaam sinonga. O Edward o loo mōlia le mōlianga, o le fasio tangata whaamoimoina. Mai lava le whaamasinonga. O ioi le tina ia Susana lave lala, e lona mōlianga o le fasio tangata pa i valea, lena mali wai lan tamateines futoto sanga le matua, e le masina o Noveman tenei. O le mata opu lena whaamanino i fōla sanga i mōli maua leo, na sasa le tina ia Susana lonalo tamaita i les futoto sanga le matua, ma whaasolo anei malana sasa i lonalo tama is futasi tau sanga le matua, whaalia leo na tamo e ese lana tama lea, ma apa i lol tina i le maa matongi, na misi matoe la vea e le ulo lana tama teine lena ia sasa i na mua. Peita e na whato ao o le teine titi le whale maa i le aso na so ai, e na ua vinga i le ti ngaolo na ulu. E reporter for mai na whaalia leo, e te lele a fianga i le ulu le tēnei titi wa maliu,
len faalie reporti sa piliki palpala I te tonu se I tulou. Na fuaia na maliu. E tula I mai le faalavelave lenei. Au whaataua le autua te te atu I sa wanga I tina matama I tai whapea foi whanau. Ia Novema o le tausangante nei. Watalia nei se whaai unga mō le tina ia Susana, ena ue e ioe, e le mōlianga o le whasio tangata pai valea. O tala whauia mai Samoa mō le nei aso, man wio le tātou tunuu, whasoifoia.